Oh, okay. We get some vocabulary right at the beginning. However, this is not enough. Find someone who can understand. March. Let's go. I'll bring you to March. Nani? Dou shita no? March, can you help me translate something? Nande anta ate ni taichou-chan kara message ga kuru no? Uchi mitai na bishoujo no hou ga inu ya neko ni shindai sare yasui mono de shou? So you understand what it's saying, right? もちろん可愛いものは通じ合うのが定めだもん。カフカを追う時に初めてあの子を見た瞬間不思議なつながりを感じたんだ。いや、I remember。鳴き声を聞けば言ってることがなんとなくわかるの。例えばこれ。ワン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 。これの意味はハロー、幽雲私の埠頭で変なものを見つけたんだ。 興味があれば見に来てね。ストレンジチェンジ・アット・ザ・ポート・オフ・カウト・フット。ガット・オン・イット・フォー・ア・フィー・ウォープス。ちょっとしか吠えてなくても、そこにはものすごい情報が含まれてるから。でも、隊長ちゃんは不当で何を発見したんだろう。一緒に行こっか。Right. Let's head to the Calford Skill Boarding Area. <笑>隊長ちゃんは自分たちはこれまで泉州のあちこちで手がかりを収集して何かあればすぐ報告してきたって言ってるよ。つまりその途中で何かを発見したってわけだよね。何なんだろう。 Okay, let's follow dating for a while. Over here. こちらは元凶、将軍様の護衛だ。現在逃走中の重罪人を追っている。緊急事態のため。 Active pursuit of a fugitive? 記録用の装置っぽいね。きっと隊長ちゃんはこれのシグナルを検出してうちらを連れてきたんだと思う。Even the generous retainer is getting in on the action. 見た限りでは8、9歳の子供だよね。幼いのにもう将軍の護衛だっていうのが不思議だよ。泉州の子供はすごいね。こんな時に 将軍の護衛が動くような重罪人といったら性格ハンターしかいないでしょ。彼の捜索活動はうまくいってるのかな。Let's check the operation log. Oh, we immediately jumping right into it. Okay. So, ice win, huh? Set up. Okay, I'll be using Yangqing for sure. March will be the shielder. Bailu will be the healer. And Danheng will be the other hitter. Sorry, Mengai, but you're out of the equation. Alright. Let's do this. 陣に関する捜索記録によれば、手がかりは政策界で途切れている。
延庆 's point of view. あっちの運気軍に話を聞いてみよう。少しいいかな、隊長。元凶君、どうした？新作府から出てくるなんて。俺たち第一線の行動に興味があるのか？将軍様は心配事が多すぎるからね。護衛の身でここに来たのも当然、その憂いを分け持つためだよ。まだ何の収穫もないんだよね。あの陣は優秀国で禁錮されていたが、脱出後は後も残さず消えた。今頃はもうラフを離れているんじゃないか。後も残さずか。もしかしたらもともと逃げ出すつもりなんてなかったのかもしれないね。しかしよくもあれこれと物騒な連中ばかりがラフに集まってきたものだ。大丈夫だよ。将軍様の命により僕がその連中を払ってみせる。あんたが？そんな命令は聞いていないが。これは隠密行動なんだ。あ、なら人手を割いてやろうか。隊長の行為には感謝するよ。だけど秘密はね、知ってる人が少なければ少ないほどいいものなんだ。 Make sense。野望ついて蛇を出すような真似はしたくない。いい狩人は単独行動を好むものさ。人手を割くって舐めてるね。僕がもうちょっと大人だったら。I found divination slip writing on the slip.The heavens open for good fortune, the sun turns to a lucky spot. Receiving this slip is no small feat, today you are in for good luck. The final sentence on this common divination slip was crossed out and something else was scribbled there. If guests arrive from afar, thou shalt rush to their service, fulfill their every wish, and respect them with utmost care. So to turn good fortune into ill fate. From Ruo Yue.大木ってば、先見の命があると自慢してるくせに、今回の災いも予見できなかったじゃないか。Next. Directory of Lost Star Skiffs. Summary of Star Skiff Lost in List Fluffle Dogs. Chenshu Steel 2 Dog 2 Stack Plane Lion Cup. Ah, screw it, I'm not gonna bother reading this. 大変なことになってる。紛失した精査を取り戻せるかな。機構長がまだ動作していれば映像記録を確認できたのに、今はもう無理か。Oh, the cycle has been damaged. Okay. やっ。One more clue. This?I ain't gonna read this. こんなに厳重な包囲網でも犯人の痕跡を見つけられないなんて、ずっと動いていないとしか思えない。やつ、しばらくラフを離れるつもりはないんだろうな。精査の出入りは止まってる。犯人は逃げ出せないだろう。もし先週内を逃げ回ってるとしたら、この広さじゃ捕まえるのは難しそうだ。Okay. そうだ、各同点を行き来するには精査が必要なはず。やつ、mm-hmm. に盗まれた精査が糸口になるかもしれない。一度不当に行ってみよう。 Back to the docks, which means I have to bring my ass over here. 性格の影響がどんどん広がっている。 Wait, I can't change character? Never mind.剣、剣のごとし。 I'm running this on automatic buddy. Should be fine. トリア。 剣、俺に従え。 よいしょ。 剣、剣のごとし。 殴ったね。
うちのとっておきをくらえ。I wasn't informed they are part other elements of the character of enemies, but never mind. Okay, what is this? 死んだふり？子供騙しだね。ぽ。Ambush? Ambush. Ken, follow me. 従え。同点元気。超無一角。はっ。But that was fast. Move to the left.Leaf. Whoa, what the hell? これは？この傷跡は運気軍が残したものじゃない。獲物が跡を残したのであれば簡単だ。さあおいで、隊長。気配をたどって跡を追うんだ。Make the dieting track down a wanted man and ascertain his direction. Oh! 一般人が化け物に囲まれてる？ここの運気軍はちゃんと働いてないね。Wait, that's not a civilian. 怖がらなくても大丈夫だよ。今すぐ助けるから。探検天内。That's Jin Yan's mentor. But I forgot her name, though. Yeah, let's just One down. Okay.I don't know what the hell just happened, am I? Good night. Hendon, Koitra, it's no money. Sumanaina, Kozo. Okay. Aya, Yarbekoto, Yatamada. ナフの港は全部封鎖されているのに、どうして一人でこんなところに？我はある商船に乗ってここに来た。最近は旧友たちの姿がずっと頭に浮かんでいてな。会って昔話でもしようかと思ったんだが、ラフがこんなに険しい場所になっていたと。時期が悪かったね。先週でちょっとした事件が起きたんだ。まあ将軍様がすぐ解決してくれるだろうけど、行こう。一人でこんな場所をうろつくのは危険だよ。僕が運気軍の豚所まで案内してあげる。あ、そうそう、黒い服を着た長髪の男を見な。あ、見えないのか。ごめん、僕はてっきり。Maybe I should. 僕は元気。れっきとした運気軍の一員だよ。お姉さんの名前は？ケイリュウだ。ジンリュウ。じゃあ、ケイリュウ。Her name is Jin Ryu. I just お姉さん。僕についてきて。ちょっと回り道をするかもしれないけど、安全に島所まで送ると約束するよ。Well, since...Okay, let's escort Jingyu. Kozo, どこに向かっているんだ？ふと、安心して。お姉さんは危険な目に遭わないよ。Hello there, Lightning Ash. Been a while. お姉さんは他の選手から来たんだよね。妖精？それとも宝庫？どちらでもない。Yeah, so far it's been fun. So far it's been fun. 登場？初耳だけど、
そんな名前6層の選手にあったかな。ほら、ジェスビル、ジェスキニーも。ああ。Where is the Kinemai? Just realize. Ah. Yeah, the setting. お姉さん、ラフはいつぶりなの？お前は普段もよく喋るのか。あ、いや、ただ音を出したらお姉さんが僕の居場所を察することができるかなと思って。Yeah, it's fine. It's fine.In here, let's just get going. 足元に気をつけてね、お姉さん。行こう。Well, let's keep moving for now. Whoa, whoa, whoa. Let's go to Jing Liu. And I remember in the animated... Bye-bye. 次はどこへ行けばいい？し、静かに。厄介事が起きてる。お姉さん。ここでじっとしててね。すぐ戻ってくるから。ちょっとした小細工さ。Oh, I can't change character at all. My... I totally can't change character. I'm stuck at you. I'm stuck at you. Yen Qing. よく来た、子羊。そのうちで神の技を注ごう。いいよ、僕がしっかり思い知らせてあげる。俺に従え。こいつらは何者だ、はあ、将軍が言ってた内なる敵って本当にいたんだね。いい腕だ小僧。皆さん、見えてたの？聞こえた、oh. 剣が空を舞う音、物を切り裂く音、これらは密かに剣技の優劣を示す。学士は琴、詩人は韻を聞く。それと同じく優れた剣士は剣を振るうときに決して鈍い雑音を残す。Well, let me ask you, better you take care. 一息で六振りの剣を収められる腕を持っているなら、雲気軍の中でも指折りの剣士に違いないな。褒めすぎだよ。されど攻めるばかりで刃を隠す方法を知らぬ。は？ゆえに剣曲の終わりが多少乱れていた。どうやら曲と剣には通じるところがあるようだね。将軍様も同じことを言っていたよ。僕の剣は意気揚々としていて角が立っている。剣士の名を手に入れるにはまだ一部の成熟が足りないと。剣手？ああ、それは確か雲気軍の中で剣術を極めた者が得る称号だったな。遠すぎる。その通り。陰月の乱以降ラフで剣士の名を得た者はいないんだ。今も席が空いたまま。でもラフの運気軍が巡視から帰って演武典礼が再び開かれたら僕がその名を得てみせるよ。運気軍の武芸はどれも伝承されていくものだ。小僧、お前は誰から剣を教わった？お姉さんが剣を知る者ならば隠す必要はないね。僕は将軍様から剣を学んだんだ。将軍、久々にラフに来たとはいえ軽減将軍の異名は知ってるだろ。将軍様は自分は剣に馴染んでないとか腕が鈍ってるとか言うけど、僕を指導するときはノリノリなんだよね。よし、
周りも片付けたし、行こうか。I was kind of worried that Jingyu might freak out when she hears Jingyuan's name. Seiza の運行記録は全部不当の蛇行儀に登録されているはず。Oh, brilliant! More puzzles. So, rotate here first.Left. And then. Oops. Wrong button, but never mind. まだ航空中のセイサはあった。大牧師と構造師を経由したのか。よし。僕の用は終わり。今からお姉さんを安全な場所まで案内するよ。今は運気軍の屯所も安全とは言えぬだろう。そうだね。だからそっちじゃなくて優秀国に送るつもりだよ。食事や住所の心配はなし。Second prison? 兵士たちが見守ってくれるから。Hold on a second. Does Yanqing know something? 絶対に安全さ。小僧。人を捕まえるには理由が必要だろう。挙動不審、そして隠し事、それだけで十分だよ。まさか僕が子供だから騙しやすいとでも思った？封鎖された港に突然旅行客が現れたこと自体が十分怪しいし、その上ここまでの道中で君の足取りは敏捷だった。とても盲人には見えなかったよ。She can see? 剣術のことも耳で聞いただけで腕前を見抜き、僕の剣の数まで当ててみせた。その見識から見るにただもののはずがない。Uh-oh. お姉さんは盲人じゃないよね。見えぬと言ったことはない。目隠しを見てお前がそう思い込んだだけだ。Yeah, she never mentioned that she was blind from to begin with. 大丈夫だ、小僧。お前には何の恨みもないし、先週を不利な立場に追いやるつもりもない。この目隠しこそ、目の前の景色に惑わされ、再び魔音に落ちるのを防ごうとしている証拠だ。ここに来たのはとある人物を捕らえるため。お前に同行したのは都合が良かったからだ。Wait. 君もジンを狙っているのか？ジン、今はそう呼ばれているのか？ Oh, she's searching for blade, okay. 身を刃に宿し刀剣を極める。良き名を選んだものだ。我を奴のところへ連れて行け、小僧。Hold on. 小僧は我にかなわない。ならば当然ジンにも劣る。我が同行した方が危険な目に遭わぬだろう。剣を抜かなければ私有を決することはできないだろう。僕の剣をなめるな。運気軍と同士打ちをしたくはない。こうしよう、勝負だ。先週に散在する忌み物で剣を試そう。誰が早いか、より多く切り倒せるか比べてみようじゃないか。もし僕が勝ったら？ならば負けを認め、おとなしく優秀国に行き処罰を待つ。だがもし我が勝ったら、
陣の動向を教えてもらう。どうだ小僧。運気軍は公務で賭けをしないよ。そもそもお姉さんは僕に勝てない。その自信は悪くない。だが剣を抜かなければ私有を決することはできぬ。そうだろう。この辺りの忌み物はすでにお前が切り尽くしている。場所を変えるぞ。 OK。 Oh, would you change location already?ここで始めよう。魔音の実が横行し容器に満ちている。剣で競うのに最適な場所だ。忌み物なら切っても運気軍の掟に背かぬ。公務で賭けをすることにもならぬだろう。どうやって勝敗を決める？道の終点まで一匹たりとも残さずに切る。先に着いた者の勝ちだ。わかった。小僧が先に行くといい。お姉さん、その隙に逃げるつもりじゃないよね。慶年から何を教わったのか。口先ばかりだな。はい。ちょっとした小細工さ。その腕を確かめさせてもらうよ。I kind of want to see you. トリア。See you in action. ケイン、俺に従え。ファン。You might not appear in the Russian version sometime until at least until 1.4. Because there's absolutely no way that Poyverse is not gonna release Jin Yu. Considering the fact that she has quite a... And she's gone. Whoa!いつの間にそこまで。遅いぞ小僧。 Damn, she's fast. そんなバカな。 Holy hell, she's fast AF. 今回は何に足を引っ張られた。くそ。 As expected of Jinyan's mentor. 小僧、さもなくば、せいこれほど楽しめたのは久しぶりだ。久々に剣を振るったからな。強が乗って魔音をよみがえらせるところだった。Damn, she fast AF. さあ、小僧、最後の余興はお前に残したぞ。三度攻撃するという。 Wait, she's playable? 年長者を待たせるなど失礼だ。 Okay, without a shadow of a doubt, right? Jin Liu will definitely be a playable character. Because since we get to use her in over here, right?She's definitely a playable character sometime later in the future. But I'm just curious though, can we check her out? Yeah, we can check her out as a matter of fact. And as you can see, she's blindfolded.Never mind, let's just focus on the task at hand.優柔不断だな。
も足りぬ。先ほどの地震はどうした？まずはここまで従え。我の番だな。見るがいい。剣を抜いたら戻せぬ。一撃必殺だ。I just realized she's also an ice element. Okay. I'm curious what path she's in though. Oof. 魔音の身に落ちた先修人を斬る方法は教えた。どれも同じだ。一振りで心臓を貫き息を止めるのみ。この剣をお前に向けたら受け止めきれるか？剣術をただの勝負事と思ったか？未来の剣主殿。 OK。 剣よ、我が心に従え。 To the right. 満剣天雷。Okay, that's one down. Okay, Jing Li got the last blow. 先ほどの一振りだけは我を失望させずに済んだな。僕の負けだ。勝負はまだ終わっていない。我の最後に剣を振る前に敵はすべて消えた。Oh, no. 剣を出して功がないなど帝宮の使命の真意を冒涜するのと同じ。不吉とみなす。なんだと。小僧の実力では陣にたどり着いても殺されるのみ。刹那に命を落とすより我がもっと体裁を繕える選択肢を与えてやろう。この百連の一振りを見届けた後一人の剣士として死ぬがいい。どうだ小僧、我の剣を受け止めてみるか？Oh boy, Yanqing's feeling pressured right now. They're all the same answer anyway. いい度胸だ。お、バチン？Oh boy. Can he make it? Yes, he can. Woo! Where is she? Where is Jing Liu?集めた記録はいただいた。礼を言おう小僧。 And she's gone. この一振りをもって謝礼とする。朝からの縁故、いずれまた会うだろう。あの得体の知れない女もジンを探してる。彼女が犯人に何をしようとも先を越されるわけにはいかない。急がないと。Stop recording. これで終わり？続きはもうないわけ？ Okay. Writer's block, perhaps. 選挙の記録に出てきたキリュウっていう人、危ない感じだったね。ラフの性格の危機は一体どれだけの変人をおびき寄せたんだろう。ねえねえ、うちら一刻も早くこれを軽減に渡した方がいいよね。
Yeah, let's do it. So we got the Jade Tracer. Let's look for Jing Liu. Yeah, that one fight confirms it that. どこか行こうか。That Jing Liu is definitely will be a playable character sometime later in the future. I want to go inside the seat of divine foresight.I see Jing Yuan. We found something left by Yan Qing. Confirm.確かに元凶の明晰ボタンだ。かたじけない。Okay, first off, who is Jing Liu? 君たち内容を見たのかい？彼がうっかり押しちゃって。おい。構わないよ。彼女は私の恩師だった。雲気軍にいた頃、私は師匠の部下だった。だが師匠は随分と昔に泉州を離れたはず。What happened? もし彼女に会ったら近づかずにすぐ私に連絡してくれないか。Right. Is Yan Qing safe? 重罪人を追う任務を引き受けたのなら彼の生死は我々が心配することではない。雲気軍にとって出陣とはそういうものなんだ。だが、私はあの子を信じているよ。And about Blade? すまないね。教えられることはない。Ah, dang it. Yes, I don't know. 改めて礼を言う。列車の友人たちよ。昨日の淵は今日の背になる世の中だ。くれぐれも気をつけて。すべてが解決して、諸君らと心置きなく話し合える日が来るのも。楽しみにしているよ。 And that's the end of Yan Qing's companion mission. So basically, Yan Qing's companion mission is an introduction to the new character, which so happens to be Jing Yuan's mentor, Jing Liu. And so far.From the look of things, right, Jing Liu is looking for Blade for some reason that we do not know yet. And based on that one fight, it is confirmed that Jing Liu will be a playable character sometime later in the future. Kind of wish we learn more information on Jing Liu though. Guess the only way to find out is to wait for further updates. We'll be right back.